indirimbo turirimba ziraba kandi indirimbo zibwira abandi canke iba indirimbo ibwira ikoraniro muri rusange. Tuza kubona hamwe n'ingene Imana iserutse mu guhunga kwiwe, mu ntambara ziwe, agaruka abona ingene Imana imeze iri. Ego mu Kirundi turazi yuko iyo ugomba kuvuga amajambo yavuzwe n'uwundi muntu urugurura twambugina. Bakunzi ba Brightness Burundi, turabahaye ikaze. Ikiganiro ni ca kindi umuziki n'indirimbo mu vyanditswe vyera. Muri kumwe na jewe Ik.15, ariko nkuko mubimenyereye sindi jenyene, ndi kumwe na Claude Maniratunga, umukunzi w'abanyamuziki. Reka tumuhe ikaze abaramutse. Ndabaramukije Claude. Ego Turaguhaye ikaze mu buryo bwiharije. urakoze cyane ku ikaze kandi anezerewe. Nkuko mubimenyereye tumaze igihe turi mu bitabo vy'akahise kandi turiko dufashwa na Claude nyene. N'uyu munsi Claude nazo tubandanirizamu. Ego Urakoze cyane gose. Tugiye kubandaniriza he uyu munsi? uyu munsi tugiye kubandaniriza mu gitabo ca kabiri ca Samuel ca 22 hamwe n'agace gatoya ka 23 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'indwi. Twari tumaze igihe mu biganiro twagize tubona cyane cyane ibisomwa biri mu gitabo ca mbere ca Samuel. Uyu munsi uvuze n'igitabo ca kabiri. Ego Mbega wotubwira ico gitabo ca kabiri naco kijemwo icari cyo? mu ntango igitabo ca mbere n'ica kabiri cari igitabo kimwe, ariko mu nyuma biratandukanye. Ariko igitabo ca kabiri hanini kivuga ku bijanye n'ubwami bwa Dawidi nk'umwami w'Abisirayeli. Umwami bakerekana ububasha bwiwe, inkomezi ziwe, ariko kandi Dawidi yaba ari ikigereranyo ca Kristo. Hanini muri rusange ico gitabo ayo makuru kitubwira. Ego Urakoze cyane gose. Birumvikana ko si ibitabo bitandukanye, ariko n'ibitabo vyegeranye gose, ndetse kumbure ngira vyuzuzanya cyane. Biruzuzanya kuko nabivuze ubushize, umwami wa mbere w'Abisirayeli yabaye Sawuli, uwa kabiri aba Dawidi. Urabona ko Imana yabanje gukoresha yangabire ya Dawidi kugira ngo izomushikane ku kirimba, hanyuma buke yice Goliyati n'ayandi makuru avuga imbere gushika abaye umwami w'Abisirayeli. Urumva ko ari inkuru ibandanya. Ego Urakoze cyane gose. Reka tuje ku vyo watubwiye tuza kubamwo uyu munsi. Turavye mu gitabo ca Samuel wa kabiri canke igitabo ca kabiri ca Samuel mu gice ca 22, reka nsome umurongo wa mbere. Ego havuga ngo Dawidi yabariye Uhoraho amajambo yo muri iyi ndirimbo, umunsi Uhoraho yamurokoye akamukura mu maboko y'abansi biwe bose no mu ya Sawuli. Hama ngo aravuga ni ku murongo wa kabiri cy'utahura. Nashaka Claude udufashe gutahura, turiko turaraba uno murongo wugurura iyi ndirimbo, tubona ko amajambo yose ari muri iyi ndirimbo Dawidi ayabwira Uhoraho. Mbega aho twohafatira mu guca tuvuga ko indirimbo uyu munsi
tworirimba mu makoraniro cyangwa indirimbo y'ishengero itumbereye kubwira uhoraho gusa? inyishu ni oya. Bwa mbere indirimbo nk'uko nabivuze mu biganiro ibi byashize, yitwa indirimbo kubera harimo ubutumwa, hanyuma hakaca habaho amajwi. Rero ubutumwa buvugwa mu ndirimbo twarabonye yuko ari ubutumwa bwiza, buvuga ko ico Imana iri nico yakoze muri Yesu Kristo. Rero igihe indirimbo iba yanditswe n'umwanditsi, ku ruhande rumwe iraza kuba ari indirimbo irora ku Mana, itumbereye Imana, mu migenderanire y'umuntu nayo, akaba ari indirimbo umuntu aririmba avuga abwira Imana. Muga kubera ko Kristo yadushize hamwe, abizera bose adushiraho nk'abazoza barahura duciye muri we, indirimbo turirimba ziraba kandi indirimbo zibwira abandi, canke iba indirimbo ibwira ikoraniro muri rusange. Ni ukuvuga ngo ndavuga ico Imana iri mu ndirimbo, muga kandi ndabwira mwene data ico Imana iri mu ndirimbo. Ndabibutsa ko intumbero yo gukorana kw'abera ari kwibutsanya ubutumwa bwiza, kubwirana ubutumwa bwiza. Nimba vy'ukuri ari kubwirana no kwibutsanya, tuza kubwirana ico Imana iri, turora kuri yo, tubwirayo, ariko dukomezanya hagati yacu. Pawulo aranabibwira ishengero ry'Abanyefeso igice ca 5:19, ab'Ikolosayi nabo nyene arabandikira amajambo asa nk'ayo 3:16, aho ababwira yuko bakwiye kugira ijambo rya Kristo rigwiriye muri bo, hanyuma ngo bigishanye, bahanurane, baririmba zaburi n'amatazirano y'ivyamwemu. Duhuzwa na Kristo, urufatiro rukaba Kristo, akatubera n'ikirara dushikana kuri Data. Mugabo hagati yacu tuza kunywana n'ico ari, tubwirana hagati yacu, duterana intege, dukomezanya n'ico ari. Rero nisho kibazo cawe, turabwira Imana ariko kandi tukabwirana hagati yacu ntabera. Urakoze cyane gose. Kumbure umurongo ntuza udusamaza kugira ngo duce tushira mu byo tugira mu ndirimbo zo mu ikoraniro. Nibaza ko biciye binyibutse ikiganiro twaherukamwo, akamwe ariko uratera abanditsi b'indirimbo uvuga ati nimufate imirongo yo muri Bibiliya muce mutereka mu ndirimbo ko nyene, mutahure hama mufashe ikoraniro. Twinjiye muri iyi ndirimbo nyezina, ni indirimbo ndende kandi nibaza ko irimwo ubutunzi bwinshi. Yego, mu majambo kumbure make cyane gose, ni ibihe bintu bikuru bikuru ino ndirimbo iriko irabwira abizera mu camake? murakoze cane. Iyi ndirimbo nk'uko umwanditsi atangura abivuga, avuga ko ari amajambo yabwiye Uhoraho umunsi yamurokoye ikamukura mu maboko y'abansi biwe bose. Tuza kubona abansi ba Dawidi batari bake. Yaranesheje Goliyati, wari umwansi w'ihanga rya Isirayeli. Hanyuma hariho abansi b'Abisirayeli, umuhungu wiwe yivyariye Abusalomu, ubwiwe yaramugwanye. Hari Abafilisitiya n'abandi. Ni ukuvuga muri rusangi tuza kubona n'amajambo yandika igihe Uhoraho ibijanye n'abansi bamugwanya bose yarahejeje kubanesha. Hanyuma aca yandika no majambo. Warumbajije ngo avuga ibiki? Ndabonamwo ibintu bibiri nyamukuru. Kuva ku murongo wa 2 no ku murongo gushika ku murongo wa 3, aravuga ati Uhoraho ni igitandara canje, ni ubuhungiro bwanje, ni umurokozi wanje, ni Imana igitandara canje, niwe nzohungirako, niwe nkinzo yanje, ni nkinzo
no n'inkomezi z'agakiza kanje no umunara wanje wo guhungirako ni ubwugamo bwanje niwe mukiza wanje unkiza umujyano w'abantu tuza kubona aza guserura ico Imana iri hari aho twabonye mu ndirimbo bashobora guserura uburangamutima mugabo muri iyo ndirimbo aza guserura uburangamutima yita amazina igitandara ubuhungiro umurokozi Imana inkinzo umunara ubwugamo umukiza uza kubona agenda aravuga ico Imana iri mu mazina yayo cyo ni ikintu ca mbere mbona muri ino ndirimbo ubwa kabiri kuva ku murongo wa 4 gushika kuri 51 uza kubona ingene rero agenda aravuga ingene Imana yagiye imuneshereza aravuga ingene Imana yabikoze mugabo n'ivy'Imana yakoze ingene yagiye iraseruka nk'Imana aza kugombera yitegereza kandi asubiramo ndetse anatazira uza kubona rero ari igice ca kabiri kiza guserura ukungena garuka avuga asubiramo ingene Imana yayibonye mu vyo yagenda aracamo ivyo Imana yagenda ikora mu ntambara nk'akarorero ku munyembabazi umurongo wa 26 ku munyembabazi uzokwirekana uri umunyembabazi nuko yari yabonye imbabazi z'Uhoraho kuwutunganya uzokwirekana uri uwutunganya uribuka icaha ciwe kuwutanduye uzokwirekana uri uwutanduye ku ntabarigwa uzokwirekana uri uwudadika murongo wa 29 kuko ari wewe tara ryanje Uhoraho niwe yakira umwijima wanje tuza kubona hamwe n'ingene Imana iserutse mu guhunga kwiwe mu ntambara ziwe agaruka abona ingene Imana imeze iri ego izo nizo novuga muri make biseruka muri no ndirimbo urakoze cyane naringizwe amakenga umengo Dawidi muri no mirongo yo kuva ku 200 na rimwe umenga ariko avuga ko byose byavu Imana ni iguha ibikwiranye nico wakoze nawe ariko uciye umpumuriza ugarutse ku murongo wa 29 werekana ukuntu nawe yikuramo akerekana igikorwa cy'Imana iri kirakora kidafatiye ku buhizi n'ibindi bintu rero urakoze cyane kudufasha nizera ko bariko baradukurikirana nabo bariko baratahura mu ncamake ico kino gisomwa kiriko kiratubwira mbega tubandarije no mu gice cya 23 ubutumwa buguma ari bwa bundi nyene ego cyane ubutumwa buguma ari bwa bundi nyene ndetse ugiye kuraba umwanditsi nyene atangura avuga ngo ayo niyo majambo Dawidi yaherukiyeko ego ugiye kubiraba abadufashije gusobanura kumbure baratandukanije 22 na 23 ubwo tuza kubona ku murongo wa igice ca 23 gitangura nkaho iyi ndirimbo yari amajambo yongewe ko aheza ku ivyo yari ahejeje kuvuga muri 22 kandi aya majambo tuza kuyabona ari amajambo agaruka muri Zaburi ya 18 ego akoze cyane gose turiko turaraba iyi ndirimbo cyane jewe ndiko ndayisoma n'ahari ndende ndabonamo by'ukuri ibigereranyo byinshi cyane gose arakoresha imvugo ngereranyo avuga ibintu umuntu yorinda kwiyumvira cyane gose kugira asobanukirwe ibyo ari byo ikibazo je ndiko ndiyumvira Claude mbega uyu munsi abanditsi b'indirimbo birabereye canke twobatera intege kwandika indirimbo turirimba hamwe uyiririmbye abanza kugira kigoro ko kurondera icyo ivyo bintu bisobanura inyishu ni oya indirimbo y'ikoraniro canke indirimbo yo wizera ni indirimbo ikwiye kuririmbwa ntabanje kwibaza ibibazo hatabonetse ibyo ntatahura twibutsanye ko intumbero y'indirimbo ni ukugira ngo twibuke ico Imana iri mu ndirimbo umwanditsi umwe niwe yavuze ngo
abakristo barashobora kwibagira inyigisho yigishijwe ku munsi bakoranye, mbwa ntibashobora kwibagira indirimbo baririmbye. Aho ariko arerekana ingene indirimbo zifise uruhara runini rwo kuguma ari utwibutsa ukuri kw'ijambo ry'Imana, mu gihe ariko iyo ndirimbo ivuga ukuri nyako. Rero uno munsi gufata ukandika indirimbo ukayishiramwo imvugo ngereranyo irashobora kuba itahurwa mu karere urimo, mu gihe iyo ndirimbo irashobora kudatahurwa isohotse muri ako karere, igiye kuririmbirwa ahandi. Rero izo ndirimbo zitarenga urusengero, zitarenga iprovinsi, iyo si indirimbo y'ishengero. Hari ikiganiro kindi twatanguje kivuga ku ndirimbo y'ishengero, ntumirire abariko baratwumviriza kuzogikurikirana, nico kigaruka kikaza kirafasha abantu batandukanye n'abatumire batandukanye ku bijanye no gutahura kino tuko turavuga. Ni ukuvuga indirimbo y'ishengero ikwiye kuba indirimbo ubwa mbere ivuga kwa kuri kudahinduka nama navuze, kwa kuri uwizera wese akeneye kumenya Imana mu ndirimbo, ico Imana iri mu ndirimbo, kuko ico nico umuntu akeneye. Hanyuma gikwiye kutabamwo ibituma ntasenga, kuko indirimbo y'ikoraniro, indirimbo y'abizera ni indirimbo iba ifise ikintu yiteze. Hariho inyishu duhamagarirwa gutanga mu ndirimbo. Igihe indirimbo iriko irasohora canke iriko iravuga ukuri nyako, biraza kumfasha gusenga ndongowe n'amajambo canke ubutumwa buri mu ndirimbo. Nico gituma nagumye mvuga nti nta n'ikindi kitujana ku Mana atari Yesu Kristo. Yesu Kristo nawe yahishuwe muri Bibiliya, ubutumwa bwiwe nibwo turirimba. Ni ukuvuga ngo nitwako turirimba ubutumwa bwa Yesu Kristo, buraza kudufasha gusabana na Data. Mugabo kukaba ari ukuri kurimwo imvugo ngereranyo, kurimwo ibicapo vyabaye muri kahise Imana yakoresheje umugambi w'agakiza, bikazanwa uko nyene, biza gutuma bingora jewe sinkubesha, sindirimba campora. Kubera iki? Iyo ndirimbo iza kuvya ibigumbagumba bitari vyo, nkagira ikibazo c'ivyo niko naririmba ivyari ivyo. Kubera iki sintahuye iyo mvugo ngereranyo yakoreshejwe? Kumbura umwanditsi warayitahura. Ivy'ukuri izo tuzita indirimbo ziwawe mu cumba c'iwawe n'Imana yawe, uri wenyene, kuko Imana niza gutahura ururimi uri kuravuga. Mugabo ntiza kuba indirimbo ikizanwa mu ishengero ry'abantu 200, 400, 500, ngo shengero ngo muririmba ino ndirimbo harimo imvugo ngereranyo, baraza gutahura iki? None nk'ubu novuga ubugaragwa mu ndirimbo. Mbega ubugaragwa turaza gutahura ubugaragwa dusanzwe tumenyereye buri fizike buhari? Hariho umuntu acavuga ngo ni mu buryo bw'impwemu, ngo ubugaragwa ngo bisobanura ibigeragezo, guteseka, ku buryo womara nk'amezi 2 utaronka amafaranga n'akazi kaheze, bica vyitwa ubugaragwa. Kuri mu bugaragwa. None indirimbo ivuga ubugaragwa canke ivuga Yeriko, yuko Imana igiye gusenyura Yeriko, ukaca utangura kubona Yeriko yawe ko ari ivyo bintu uri kuracamo. Vy'ukuri nkavyandika ari jewe ndiko ndaca muri ivyo bihe. Igihe nzoyiririmba mu ikoraniro ntibisobanura yuko iryo koraniro rizoca ritahura Yeriko ico ndiko ndavuga ico arico. Tubashira ahantu bazazanirwa, kandi inkwirikizi nuko badahura n'umwami, batanywana n'umwami biciye mu ndirimbo. Rero ku bwanje imvugo ngereranyo nizo kwirinda mu gihe tuba dutumbereye ko ishengero risenga, mu gihe tuba dutumbereye ko ishengero rinywana n'umwami, rihura n'ico Imana iri muri iyo ndirimbo. Urakoze cyane rwose Claude. Z'ukuri iki kiganiro nizera ko ari ikiganiro kiriko kirafasha abakunzi ba Brightness, ariko kandi abantu Imana yazeje ibikorwa byo gucuraranga, kuririmba no kwandika indirimbo, kuko z'ukuri uravye nyaza ko indirimbo zirimo ibigeranyo zigwiriye naho iwacu canke n'ahadukikuje, izo za Yeriko, z'ubugaragwa n'izindi, Goriyati n'ibindi vyinshi. Ariko uko ubitubwiye ivyo vyakahise muri Bibiliya
sivyo bihe turimo natwe uyu munsi, ariko ubutumwa bwiza bukwiye guseruka mu ndirimbo, hagakurwamo intambamyi yose yotuma abantu badasenga ngo banywane n'Imana Data. Murakoze cyane rwose. Nashaka by'ukuri tubandanije, ariko kandi dutera tujya kurangiza turavye ino ndirimbo, na cyane cyane tubandanije muri cya gice cya 23, turabona Dawidi muri za mvuga ariko arakoresha avuga ibintu umengo birarenze kuba ivyovugwa ku muntu. Harya Dawidi ariko arivuga canke ariko avuga undi muntu? By'ukuri Dawidi ariko avuga undi muntu. Dawidi araza kuvuga nk'umuvugisha, yivugishwako, ariko kandi ariko avuga uwundi muvugishwa atunganya azoza. Nka ku murongo wa 3 avuga ngo Imana y'Abisirayeli yaravuze, igitandaro c'Abisirayeli yarambwiye iti ubuganza abantu mu bugororotsi, agatwara yubaha Imana. Dawidi naho Imana iza kumwita ko yamutunganiye, ngo vy'ukuri ntiyamutunganiye ngo arongore abantu mu bugororotsi, turamubona ko intege nke, ariko hano ariko aravuga ubuganza abantu mu bugororotsi Yesu Kristo azoza akomoka mu ruvyaro rwiwe. Ku murongo wa 4 avuga ngo abarasira nk'umutwenzi iyo userutse, nk'izuba iyo rirashe mu gatondo hatagira agacu, ubwatsi bukamera hasi imvura yaguye. None inzu yanje siko imeze ku Mana, kuko yasezeranye nanjye isezerano ritazovaho, ritunganye muri byose kandi rikomeye. None agakiza kanje kose n'ibyo nifuza byose ntizotuma bimera bigakura. Nawe tudatumbereye kwimba mu miziki no gisomwa, uraza kubona yuko ariko avuga ya nkuru yabandanya kuva mu yatangura mu itanguriro, iriko irashishikara kandi atari kera. Mu bitabo by'ubutumwa bwiza tuza kubona uwo muco wararasiye, waraje kugira ngo by'ukuri ca gicapo cariko kiravugwa kuva mu gitabo c'itanguriro 3:15 kibicuzuye. Kristo yaje abeho bwa buzima gushika agiye ku musaraba, ndetse akanahambwa, hanyuma akazuka. Rero ino ndirimbo ayivuga ibirengeyewe. Nakoze cyane rwose, naza ko ibinye bica bigaruka kwemeza vya bindi wareje kuvuga, ukuntu indirimbo zikwiye gutunga urutoke Kristo, zikwiye gusohokamo ubutumwa bwiza. Nta butumwa bwiza butarimo Kristo ndibaza bubaho, ubwo sibwo burasubira kwita ubutumwa bwiza. Turabona ko na Dawidi mu ndirimbo yiwe iteramutima ryayo ni Kristo. Rero bakunzi ba kino kiganiro, mwebwe bandika indirimbo, mwebwe muririmba, mwebwe mucuraranga, mugume mwibuka ko ivyo bintu byose iyo tariko birahishurira ikoraniro Kristo bica bihinduka ivy'iwanyu, kandi ntibikwiye gukorerwa mu makoraniro yabera. Arakoze cyane umutumire wacu. Navuze ko tuja kurangiza. Claude, nashaka twihweje iyi ndirimbo n'ubutunzi bwinshi burimo budasanzwe. Ni iki uyu munsi yofasha gukosora cyangwa guteza imbere ku rubuga rw'umuziki n'indirimbo bwahi wacu? Murakoze cyane, ikibazo ciza. Ubwa mbere nkuko waruhejeje kubivuga, nta yindi ndirimbo twahawe kuririmba, twahawe kwandika, twahawe kurongoreramo ikoraniro, twahawe guherekeza mu muziki uretse indirimbo ivuga Kristo n'ubutumwa bwiwe. Hanyuma mu rubuga rw'umuziki muri kino gihe cacu, umwanditsi w'indirimbo arandika, canke umuririmbyi akaririmba, canke umurongozi w'indirimbo akarongora, mugabo wakumvira izo ndirimbo ariko arakoresha bikatugora gutandukanya, mbega niwe ariko araririmba canke ni Imana iriko iravuga ngaho mu gisomo. Hariho indirimbo usanga bafashe ubutumwa bwavuzwe na Yesu Kristo canke bwavuzwe n'Imana, bugaterwa ko nyene yabuvuze, bakabushira mu ndirimbo, hanyuma bariko bararirimba bakavuga nkaho umengo ni Imana iriko iravuga. Ivyo bintu abandika bakwiye guhagarika, gusubirira Imana mu ndirimbo, mu majambo yavuze.
mu kirundi turazi yuko iyo ugomba kuvuga amajambo yavuzwe n'uwundi muntu urugurura twamugina no mu ndirimbo ugomba kuvuga amajambo yavuzwe n'uwundi muntu hari ukuntu bikorwa kaze mu ishuri ry'abanditsi tuzovyiga rero uku kuntu tuca tuzazanirwa bisha biba inkurikizi z'ingene tuza kwishura kwa gusenga kwa kunywana kwa gusaba n'umwami wacu ntibiba bigikunda none uriko uravuga ko ari wewe ubisezeranye ubivuze yuko ari wewe waraye ku marembo y'ijuru ubivuze yuko wasizwe amavuta ku mutwe turaza gutandukanya wewe na Kristo gute turatandukanya wewe n'Imana gute kuvuga hageze kutanga yanyishu bavuga yo gusenga cyasenga nk'uwasutswe amavuta ku mutwe neza cyane nko waraye ku marembo y'ijuru n'ubundi burorero butandukanye rero izi ndirimbo zigumana aka kantu no kwita prophetique kakantu karimwo ibijanye n'ubuvugishwa ni indirimbo zikwiye guhagarikwa muri kino gihe cacu ndazi ivyo ndiko ndavuga ko bashobora no kuntera amabuye mugabo nta muvugishwa ahari muri kino gihe cacu afise ubutumwa special uretse ko baca bavuga n'ivy'Imana yagize nte yavuze indirimbo niziba indirimbo zivuga ubutumwa dutahura kandi butavuguruza ukuri kw'ijambo ry'Imana nico kintu novuga kuba ariko baranyumviriza muri kino gihe cacu ibi bireze gose indirimbo wumva ko zivumye uza kumva ari indirimbo wazumviriza ngo ndavuze ndakubariye kandi ari Imana yavuze ni jewe ndabivuze none wewe n'Imana mutandukane ikindi naco yagutuma yakubwiye ubivuge mu ndirimbo nk'iyo ndirimbo uriko urayiririmba nkumva niwe wayanditse no kubaza ati mwavuganiye he hari habaye iki kugira ngo ikubwire ivyo nibaza ko ivyo bibazo vyogurana kw'ishuri rero niyo yangorane yo kubona amajambo yavuzwe n'Imana ukaca uyazana mu muziki hanyuma kubera ko tukwemera uramenyekana umaze umwanya munini mu bijanye na gospel nukuri ivyo woba uririmbye tuca tubikurira ubwatsi sivyo birakenewe ko indirimbo twandika zisuzumwa vy'ukuri n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ibi ndiko ndabivuga si ukuvuga ko nanje nandika neza ndashobora kugira intege nke mu kwandika muga ntibikuraho gutosora ntibikuraho gukuzanya ntibikuraho gukeburana gushitsa ukuri kw'ijambo ry'Imana ariko konyene kuririmbwe rero nk'abanditsi b'indirimbo abarongozi b'indirimbo abaririmbyi bacuranzi nta kindi kintu dukwiye gukorera kandi iki rero ndagigaruka ko eri uku kuntu abacuranzi bashobora kubasinda bibazwa mu kumviriza ibiririmbwa uku kuntu abaririmbyi batibaza kuza barongora indirimbo bahitamo uku kuntu abarongozi b'amashengero bahaye umwidegemvyo barongora ikoraniro bakarimbisha ivyo ari vyo ivyo bintu bikwiye guhagarara hakabaho kubanza gucisha indirimbo mu bagize mu barongoye ishengero mu barongoye bahita gute ko pastoral donc abantu babatama bishengero abantu bazoribazwa abantu bajejwe ivy'imishaha bagasuzuma ko vy'ukuri indirimbo ziko zirakoreshwa zishingiye kuco ijambo ry'Imana rivuga ivyo bizoteba bigaterera bigafasha mu gizo bitarakorwa umwe wese ku ruhande rwiwe ahamagarirwa gukora ico ajejwe urakoze cyane gose naza ko ari interano ikomeye cyane gose ariko kandi jewe ico norenza ko kandi canke noshyigikira gose nuko numva bikenewe cyane gose ko umuntu ari muri kino gihe ko ariko baradukurikirana yandika indirimbo aririmba canke acuraranga batubwiye akaryo kadasanzwe kabonetse ishure ryo kwigisha abanditsi b'indirimbo n'abarongozi b'indirimbo zikoresha mu makoraniro naza ko akari akaryo keza tuhamagariramwo abariko baradukurikirana ndetse n'abayobozi b'amashengero kurungika abo bantu basanzwe bakora ico gikorwa kugira bafashwe nabo baze gufasha amakoraniro. Claude, reka ndagushimire. Nanje ndagushimiye cyane. Wakoze cyane kutwitaba. Nakoze kuntumira. Kandi nizere ko n'ubu ukihari. Ndahari nk'umukuzi w'abanyamuziki. Yego. Ndahari kugira ngo tuyage kubijanye n'amabango
Imana yatujeje aho ingejeje by'ukuri kumurikira. Twe natwe tuzobandanya kukwikorako kubera ko interano uriko uratanga turizeye neza ko iriko irafasha n'ijanabutumwa no mwivugabutumwa ngaha iwacu biciye muri urwo ruhande rw'indirimbo, kwandika no gucuraranga. Turabashimiye rwose. Reka turangize dushimira abakunzi b'ikiganiro umuziki n'indirimbo vyanditswe vyera, tubipfuriza ibihe vyiza, twongera tubasaba gusangiza buno butumwa abandi, gufyonda kuri j'aime, partager, kandi mwongere mugire kuri abone kugira mubandanye gukurikirana ibizoca kuri runo rubuga. Mugire ibihe vyiza.